တဲ့ December လေးရေ မြူနှင်းကြားမှာ ရောင်ရမိတ်ဆွေတငယ်ချင်းရေ ဝိညာဉ်စိတ်ခံတာ ချမ်းမြေပါစေ နှုတ်ဆက်လိုက်ပါတယ် ချမ်းအေးတဲ့မူလာရှိသောချိန် မိသားစုတွေတရင်ကောင်းလေး ယူဆောင်ခဲ့တယ် ထာဝရတဲ့ နောင်တမလွန်ရတဲ့ ကဲတင်ရှင်ဝေလာ Christmas ရဲ့အတိတ်ပဲကို ပြောပြမယ် ဒီအခါသေးချင်ထောက်ရနေရဲ့တော့ အသက်သေးသေးမှတည်သောကြောင့် တွေမတော်လင် ပြမလွန်နိုင်ဘူး လောကသားဖြစ်အတွက် တွေ့တော့အသေးခံခဲ့ပြီး တောင်းရမြောက်နေမှ ရှင်ပြန်ထမြောက်ခဲ့ပြီး နှုံနဲ့ဝန်ခံလုံးသားတဲ့ ယုံကြည်ခေါ်ပေးခြင်း ထောင်ရတဲ့ရမည် Christmas ရဲ့အတိတ်ပဲကို ပြောပြမယ် ဒီအခါသေးချင်ထောင်ရနေမြောက်နေမှ ရှင်ပြန်ထမြောက်ခဲ့ပြီး နှုံနဲ့ဝန်ခံလုံးသားတဲ့ ယုံကြည်ခေါ်ပေးခြင်း ထောင်ရတဲ့ရမည် နှုံနဲ့ဝန်ခံလုံးသားတဲ့ ယုံကြည်ခေါ်ပေးခြင်း ထောင်ရတဲ့ရမည်။ လောကသားဖြစ်အတွက် တွေ့တော့အသေးခံခဲ့ပြီး တောင်းရမြောက်နေမှ ရှင်ပြန်ထမြောက်ခဲ့ပြီး နှုံနဲ့ဝန်ခံလုံးသားတဲ့ ယုံကြည်ခေါ်ပေးခြင်း ထောင်ရတဲ့ရမည် နှုံနဲ့ဝန်ခံလုံးသားတဲ့ ယုံကြည်ခေါ်ပေးခြင်း ထောင်ရတဲ့ရမည်။ Zing caan ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih a hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Hi ni caan ah zumhnak in nau nu le pa vialte hna kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hmasa hna. Christmas thla dam tein kan phan 2021 chung hi zawtfahnak le rai lak le ral lakah kan tlonlen lio caan zongah Pathian nih kan nunnak a kan humhim i nihin ni a chuah ni thla December thla zong dam tein a kan phakter lawng hmanh si loin thaizing kiptu ah khin Christmas ni khi a phan ding kan si. Nan umnak hmun cio ah kan Pathian Jesuh Khrih nih in kilveng cio hna selaw Christmas ni hna zong dam tein in phakter cio ko hna seh ti zong in vun chim chih ka vun duhmi si. I tuzing caan ah bantukin caan ṭha caan sunglawi zong hmang kho dingin Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Nan umnak hmun cio ah Christmas nih a ratpimi lawmhnak, daihnak, hnangamnak pumpak nan cung cio ah thar in tlung ko seh. Tuzing caan ah Bible ca ka vun i thimmi hmun hnih tein ka vun rel ta lai. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Cathiang chungah kan hmuh bantukin nan sin i ka rak rat cu tiah a ti, thawngṭha he a si ee tiah a ti. Atu lio chan ah thawngṭha theih zong hi har ngai i kan hmuh kan tonmi hna thawngchia lawng te a si. Sinatein Jesuh Khrih a rak ratnak nih a timi cu zeidah si kan ti si ahcun nan sin i ka ratnak cu e ti vanmi pawl nih an timi cu nan sin i ka rak ratnak hi nan sin i nan sin i ka rak ratnak hi thawngṭha he a si e tiah a ti. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai e tiah a ti. Ni caan ah lunglawmhnak a tlunter lai kan ti tikah hin hruh bia zong a lo hnga. Asinatein Pathian nih a kan duhpiakmi ca aa thleng kho lomi kha si. Zei ruangah kan ti si ahcun cu thawngṭha nih cun kan cungah kan sinah lunglawmhnak a tlunter dingmi cu minung nih kan tuah khawhmi kha si lo Pathian nih a tuahmi si. Kan thinlung chungah cu lawmhnak thawngṭha kha kan ruah si ahcun nihin ni caan chia lio caan zongah khan lawmhnak in kan khat kho. Cucaah cun thinlung chungin lawmhnak in kan khah khawhnak ding ahcun cu thawngṭha kha ruat ṭhan in kan thinlung chungah lawmhnak in a khat dingmi kha kan si timi ti kha a tlawmpal te vun chim ta ka duhmi si. Asile a hramthawknak ca a hramthawknak ah thla keimah nih ka vun cam ta lai thla cam hna usih. Hallelujah. Dawtnak a khatmi kan biakmi kan Pathian Jesuh Khrih na min thiang thang les ko seh. Nihin ni caan zong a damnak lam na kan hruai. Bawipa ka biakmi ka Pathian caan chiat lio caan ah dir hmanh selaw kum khat chung kan nunnak nang lam na kan hruai i nihin ni caan ah Bawipa kum a donghnak Bawipa ka biakmi ka Pathian thla December hna zong dam lawm tein na kan phakter lawng hmanh siloin Bawipa hi bantukin Bawipa ka Pathian na tlang thiang ah na min thiang thang kho ding in caan hmang kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pek rih ca zong a kan i lawm ni sin lawmhnak bia kan chim. Tuzing caan kan caan hmannak vialte hi nangmah kut chung kan in chanh. Nangmah nih rak kan umpi. Ka Pathian nu cantlaitu kei na sal nun siseh, solo saknak siseh, thawngṭha chimtu siseh, biaherh chimnak an siseh, Bawipa ka Pathian kan tuahser dingmi thlacamnak kan tuahmi vialte hna zong nangmah nih na theih i na hngalh i na cohlan thluachuah na na pekmi tu a cang ko seh tiah nangmah kan in sawm. Kan caan hram thawng lai dongh tiang nangmah kut chung kan in chanh. Nazareth khuami Jesuh na min au in thla kan cam a nungmi kan Pathian. Tu cu kan ngaihnak caan star i lai i a hmasa bik ah kan naunu Bessie sinin thiang kan saknak star i lai Jesuh Khrih min in kan sawm. Tuzing caan ah mah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu hmasa bik ah kan biak bik ah Pathian Jesuh min thiang thangṭhat ko seh. Sunparnak ding ah ni Christmas a si kan dihlak thazaang la ṭi ding kan sawm hna. Lamkam ah meiceu phuntling Innkip ah Christmas thingkung Hmunkip ah Christmas hla nih December an sunlawihter. Mi cheu ca lunglawmhnak ca, midang ca zunngeih tuar ca, kanmah le sining cio in Jesuh chuah caan kan lawm cio siseh Christmas a sullam cu dawt awk tlak lo dawt ai thim i zaangfah tlak lo a zaangfah ngaihthiam awk tlak lomi kan sual ngaihthiam ngaihchung fapa a kan pek i toidornak nun kha ai thim cucu theithiam ahcun nifatin hi Christmas a si. chim Mary le Joseph tuanbia tukhal hna an tukal takin Messiah chuah an lawmhnak kong van bawipa toidornak he cawkuang chung a chuak an ti December thla a liam i tuan bia ah an cang dih ṭhan siseh Christmas a sullam cu dawt awk tlak lo dawt ai thimi zaangfah tlak lo a zaangfah ngaihthiam awk tlak lomi kan sual ngaihthiam Ngeihchun fapa a kan pek i toidornak nun khai thim cucu theithiam ahcun nifatin i Christmas a si. Nihin lawng si lo thaizing a za lo nitin kan nunnak ah Khrih zultu si kan herh. Jesuh a ra cang, a tuahmi thil vialte a tette si ding nang le kei kan leiba. Dawt awk tlak lo, dawt ai thimi, zaangfah a tlak lo, a zaangfah ngaihthiam awk tlak lo i kan sual a ngaihthiam. Ngeihchun fapa a kan pek i toidornak nun kha ai thim. Cucu theithiam ahcun nifatin hi Christmas a si. Cucu theithiam ahcun nifatin hi Christmas a si. Christmas a si. Christmas a si. Thiang kan dihlak cang Bawipa thlua kan chuah piak seh. Lawm tuk hringhran sile atu cu kan caan kan vun peh rih ko lai i thawngthanh ding in le chaw ca thlacam ding in Khrihfabu ca thlacam ding in Reverend Sa Ok Jesuh Khrih min in kan sawm. Thong le kum 21 December ni 19 tiang zong damnak le lawmnak he him tein kan nun a chia i online in kan tlantu le kan khamtu kan Pathian thangṭhat ding ah chan ṭha chan sunglawi kan petu kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih cu min zungzal in zungzal tiang thangṭhat si ko seh. Amen. Cia cun program palte kan thanh ta lai. Mi ka thanh ta lai. Hmaizarh niruk ni zarhteni khi Christmas ni a si cang i kan Bawipa Jesuh Khrih vawleicung nangmah le keimah caah nun pek ding in vawlei taksa nun a rak i hrawm i taksa nun in vawleicung a rannak philh lonak ding caah kan hmanmi ni sunglawi si cang caah khi ni ah khin kum dang siseh cu kan biakinn khat lak in khat thup in kan i pum hnga i thanuam tein kan Pathian sunparnak kan pek ding a si nain rai le ral ruangah atukum hi kan umtuning hi zapi pumh khawm le hlunghlai ngai in tuah kha a rem rih lo tiah kan pa le nih inn ha caah online pumh si rih ko lai i sihmanhsehlaw online pumh a si tiin lungthin in daithlang in um loin i biataknak lungthin tu nei hna usih law a ngaingai ti ko lo ahcun Biakinn nangmah na rat keimah ka rat i kan biak kan thangṭhat kha Pathian zong aa lawm lai ti kan zumh. Asinain mi zeimaw cu biakinn kal khawh lo ah inn in online in Pathian bia chim le ngai le Cathiang sak le ngai kha kan lungthin ah hin i biataknak lungthin kan nei ti lo. Mah khakha Bawipa duhmi a si lai hi kan zum lem lo. Khoika hmun paoh hi Lathiang satu nih an sa bantukin nifatin Christmas a si ko ti bantukin i biataknak lungthin he kan ca rami kan Pathian hi kan umnak hmun paoh in ramlak in siseh khuadang hmundang kadang zong siseh coka in innpi in ihnak khan zong siseh biataknak lungthin he kan tuah kan hman a si ahcun kan lungthin kha Bawipa cohlanmi si ko lai ti lungthin nei hna usih law. Kannih kan ram belte cu kan line nih le a ṭha lo, internet data cawknak nih le a man a fak tikah hin kan zoh khawhmi le kan hmuh khawhmi tlawm ko hmanh sehlaw Christmas te hna, kum thar te hna, thawhṭhan te hna cun semrel tein um in kan Pathian caah kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih caah online pum le thangṭhatnak hin tel kho cio hna usih ti kha than le chim ka van duhmi si. Kum dang kan tuah tawn bantukin Jesuh laksawng timi kha kaka biakinn kut ka hram te ah khin kuang in kan hun lai i Bawipa nih na lungthin chungah bia a chim tawk le na neimi cungah Bawipa nih na lungthin ah biathli an theihter tawk in Jesuh laksawng mifim hna nih an rak put i cawrawl einak kuang ah an pekmi an chanmi sullam a neimi sui le frankincense le mura zihmui an pek chan bantuk te khan kan lungthin in khathil pathum sullam te he Bawipa hmaika Bawipa kehram ah Bawipa chuahni kan hman ah hin pekchan khawh cio kha kan i zuam hna lai ti kha chim le phuan ka van duhmi a si. Cun biakinn ah zapi te pumkhawm le chuah kha a rem deuh rih lo caah kan ti lai cu Christmas philhlonak ding caah tiin kum dang ahcun kan chungkhar te zong in biakinn ah hman te i thlak a duhmi hna zong um tawn a si i atukum zong hi e kum 20 le kum hnih Christmas khi zeidah kan lawh lai, kan phan kho te hnga maw ti lungthin nei in hawikom hna, chungkhar hna, hmanthlak hna a duhmi kan va um a si le zei ni poah khan rat i kum thong hnih le kum 20 le kum khat Bawipa chuah Christmas kan chungkhar kan hawikom he tiin hman hika pulpit te zong ah hin tak khawh a si ko lai ti kha van chim le van phuan ka van duhmi a si. Cun pahnihnak ah kan hnu lei ah khan atukum chung vialte cu khual tlon le inn kip vah zong si thiam lo ca le Cuticun kum a dong ko cang caah kum khat ah voi khat kan tuah tawnmi Faith Promise Mission Fund kha atu tan zara khan sang cio in mission director, district director ba asil he Faith Promise 21 2021 ti te kha kan hei tial i kan in phawt dih hna. Mah kha kha nanmah tein nan min le nan thawmi a zat te kha nan ṭial lai i thawhlawm kuang ah biakinn ah hin zarpini hin a van san chih lai. Mah ka te khin nan van chia kho lai. Mah kha January thla chung tiang zong khi a ngahmi a si. Nan chia lai i nan chiahmi kha hika thawhlawm reltu nih a bawm te khan a chia chia lai i local mission director pa nih le a rianṭuan hawi hna nih an rel lai i a dih tikah cazin local cazin chungah an khum dih hnu ah district lei an ap te ding si. Nan kawl nan hawlmi nan hmuhmi chungin Bawipa nih nan lungthin ah chungah rian a ṭuan i Khrih le thawngṭha caah tiin nan pek le chan khawh kha kan i zuam hna lai. Atukum hi rian an ṭuan kho lo i khoika hmanh ah an kal kho lo le i phaisa hmannak zong um lem lo i ti lungthin kan nei lai lo. Mah le umnak hmun cio in a ti khomi le a vak khomi le sem a rel khomi le ṭhahnem a ngaimi hna nih an khua le an ram cio ah kan rianṭuantu mission department hmang hmangin rianṭuannak le thazaang peknak kha a um peng komi si ti kha kan philh lai lo. Hi ruang ah hin kan thazaang der hlah seh ti kha hika hmun in van chim le van phuan ka van duhmi a si. Cun hmaizarh program ca khan tlawmpal te ka van thanh ta lai. Hmaizarh December ni 25 ni ruk ni zartini khi kan Bawipa vawlei cung rana Christmas ni he aa ton caah mah ni khi online pumh service a si lai i si ṭhiamṭhiam lai i pumh caan kha nazi pahra ṭhiam ah a si ko lai i caan a tlaitu ah kan church chairman Pu Ṭial Hmung a si lai i Pathian bia kan chimtu ding ah Reverend Joseph Sauk a si lai. Solo cu hika pakhat ka van ṭial lai i.